Lenaneo le ke nang ke le leholo la sedumedi Makgulong A Matala. Ha ko le buehle mamello ngwana le thoba o bua nnete ha ona lenaneo le lekanang le lenaneo lena ka hara SADFM mo le tshebeletsong tsohle le kgotleng la kgaso la Afrika Borwa o bua nnete khotso ke a leboa metsotso hantle fela ke tsheletseng ka morao hora ya borobonga lenaneo lena ke la hao momamedi leo sa lengwe le mamela ka dilemo le dilengwana lenaneo le hlophiseditsweng nna mmoho le wena lenaneo la hao lenaneo le qoqang lenaneo le tsamang le wena o tsengwana o tlo ntumelle momamedi ha ke re ho wena modimo wa o rata o ntumelle momamedi ha ke re ho wena ho tsohle tseo le nkare ho tsona modimo o ntse a o rata ke bele hape ke re ho wena momamedi e motle la o ka tsama lefelleng wa lahleha lefelleng modimo teng o tsama le wena modimo ke wa o tlohela hore o lahlehe lefelleng mme o bolawe ke lenyora khotso Hey, habo Jesu monate hle.
Habo Jesu ho monate. Habo Jesu ho monate. Mo Jesu a phelang teng ke khotso, ke khutso fela. Ke thabo ka nako tsohle. Wena sejako dumela. Malehlonono le lesekho le Shamsa Baptista. Dihlong le wena tsholofelo. Modimo wa o rata. O rata le ngwana yeno wa hao. Ya sa tlehang thutong tsa hae selemong sena se shweleng. Ngwana ka hoja o no tseba ka mo Modimo wa o ratang ka teng. O no keke wa ba le mehopolo e sa nepahalang. Hoja o no tseba hore ka nako o no ngola ditlatlobo tsa hao, Modimo o na le mona haufi le wena. Khotso, khotso. La o sa tleha ho lokile. Ho jwalo bophelong ya fihla nako ya hore ntho di ske tsa tsamaya ho ya ka moo wena o hopotseng ka teng. Tia ngwanana, tia hle monna moshimane wa ka, tlohela ho theola meokgo. O santsane o ena le hape monyetla wa hore o ka leka hape. Tsamaya o ile o leka hape, o tla atleha. Tsamaya. Molaetsa wa ka o seng hona. Ya kalletse maru. O itse ke tle ke o tsebise. Ke o tshware ka letsoho la moya. Ke re ho wena, ema. O ile o leka hape. Sebedise monyetla ho tla loka. Metsotso e 16 le sekoto hona jwale. Ka morao ho hora ya borobonga. Ke Sontaha bekeng ka jeno kgwedi ena e hlola matsatsi a 20 le motso o le mong. Ke a tseba motho e mong hore matsatsi ana o tsamaya ka o tshwana le kgale. Jwetsa ngwanenwa wa hao, mmolelle ngwana ka o ska ikwalla ka kamereng, walla. O sengwana e re ke boele hape ke phamise lentswe la ka. Ke kope bana ba tshehetsang bana ka ditjhelete. Ke kope kantoro ye kgolo ya NSFAS. Ke rata ho kopa mosebeletsi e mong le mong ya sebetsang moo. Ngwaneso e motle, ha o hlokomelweng bana. Ha o hlokomelweng bana ke a kopa. Ha o hlokomelweng bana ke a kopa. Tjhelete ya bana e kene ka nako. Tjhelete ya bana e kene ka nako. Ke rata ho kopa ye mong le ye mong ho tlo ba le okametseng ho ya fihla fatshe hore hlokomelang bana ha ho hotle hore bana ba lelere diterateng ba robale moo ba sa tsebeng teng. Ke a tseba hore le utlwile, mme ke na le tshepo e tiileng ya hore le tla hlokomela bana ba rona.
mothemote se jwang selemo se se jwang le mose na o ntso kena ka mohatla wane wa le mose shweleng hako dumedise wena NG le wena Mlindi mo le wena Tsholofelo Mofolo le wena Julia Faltenia Mapule Mosolotsani Madibeko le wena Khabele ke a bona Khabele RM Agnes dumela le wena Mantombi Zameka le nani dumela mothemotle le mosena ke sa hao hara tsohle ra ntho tsohle tse etsaetseng bophelong ba hao le mosena ke sa hao hona moo setleketlekeng morena o tlo nka phamise o tla fofa jwalo ka ntsu ke a o bolella hoja o no tseba ka moo modimo a o ratang ka teng hoja o no tseba fa no tseba ntho eo fela ha no tseba ntho eo fela e ka be o sa le ka moo llang ka teng o a o rata o na le ntho tse ding tse lokelang ho etsahala hore ho loke ntho tse ding bojwalo bophelo monna modimo re bophelo ke ntwa metsotso e 28 ka morao hora ya borobong ke a bona o tenehile matsatsing ana ke a bona kelello ya hao nako nngwe e tsama e tshwara mona e tshwara mane ko shebile o bona ka ihlola moya sheba mona ngwaneso hona le pali eo ke tlo o fa yona ka jeno me ke kopa hore o mamele pali ena ke kopa o mamele pali ena hantle o imamedisitse ha hona mo tla e fumana teng ntle o mona o le FM le nnanong la Makgulong A Matala ke tla o fa yona mme moruti wa ka Dr. Maine o tla ba ditemaneng tsa lentswe la modimo ke a bona wena January Mofokeng ke bona le wena Thabo Mokwena mphatlalatsane na le diameso ke bona le wena Motlatsi wena dieketseng ke a bona o sengona kharana na la Makgulong A Matala hey man tsuwa hey man papa man tsuwa papa ke ba tlo bona o le tsena o seng le ha ba ka bua dintho di hana o fela ka wena tsuwa papa maema le hodimo le a o rata le wena ya hlokahalletsweng o ske wa nyahama hobane modimo wa tseba a go tsowe hle mona go phaphame ha una taba monna ho boima o thata ke a tseba thata ha hona motho a itseng o ke kae ba thata lefatsheng mona
ha hona motho a tšholong go boima lefatsheng ke lefatsheng mo ke lefatsheng mona ke lefatsheng go tla ba thata ha o ba thata go tla ba boima ha o ba boima ha ona motho ya tlileng mona ya tlatla o bapalla katara wena o ne o tantshe letsatsi le letsatsi go ina le motho ya emeng mona a o bapalla katara a re se sela le hotele ha iyo ntho eo go thata me ha o le thata ke gona he ha ho lokile ke gona ha dintho di lokile gore kgone o ikemela o tsebe go itwanela momamedi ha o le seya hape lefatshe lena ha lo koloti e re ke phete hape lefatshe lena ha lo koloti lefatshe lena ha lo koloti o se ke wa nana gore lefatshe lena le a o kolota ke mang a itseng lefatshe le le a o kolota ha lo koloti wena se o lokelang go se etsa khorutie gore phahame bophelong o tsebe le thapelo he ngwane so tseba modimo hle he ngwana mmetsi ba modimo hle he ngwana mmetsi ba thapelo he tseba thapelo ke a o kopa tseba modimo o tsebe thapelo ere motsotsong ona he ha nako aka e emetšena e le metsotso e 27 pele ho hora ya leshome ke o fe pali ena ke kopa ho fa pali ena ngwaneso pali ena e tla bua le wena pali ena e tla o phahamisa ka tsatsi le leng o kile ha e ba le morena e mong morena enwa o na ena le motswalle me motswalle wa morena enwa ene le motho ya hotseng mmoho le morena motswalle wa morena ene le motho ya tjena kana ko tsohle kana ko tsohle ha no hlaile ntho feng kapa ifeng ha no ka thuena nyeo o bolailwe o no tla utlwa re ao monna ho lokile a tshojwalo ha bua le morena ha sa re ho lokile o na tla re ho tlaloka ntho yena e ne ka ba positive kapa negative empa ona sebedisa lentswe le leng ho tlaloka kapa ho lokile e ne le motho ya buang jwalo motswallenwa wa morena hodima metsotso e 25 pele ho hora ya leshome o mametse Makgulong A Matala motaung ya kae hantlentle motšenwa le ha ntho e ne e le mpe e le bohloko o na tla re ho lokile le ha ntho e ne e le ntle ha ba fihla ba mmolella ka yona o na sebedisa lentswe lena ho lokile le ne le sa sale puong ya hae amen hantlentle motho yo ne le motho ya jwang hantlentle motswallenwa wa morena e ne le motho ya jwang
Matata Haruna. How baka haro matata? Asur lefatshe le a fela. Asur hohle o so fedile. Asur hohle ho fedile. Hane re qala selemo sena le Dr. Maine. Re ile ra re tshepo. Ka hara lefifi. E tla o fa le bone. Ra re tshepo ka hara lefifi. Ya le bonisa le bone lena. Ra re tshepo e tseba ntho e le nngwe fela. E tseba bokamoso. Ha o ba boima, ho e ba thata, o iphumana o le lefelleng. Tseba hore tau ya leloko la Juda e teng. E re ke tswele pele ka pali ena. Pali ena ke kopa hore o imamedisise. Le lenaneo lena o ka ithekela lona. Ka tsatsi le leng, ha etsahala hore morena a nke leeto le motswalle wa hae. Ba ne ba ilo tsoma. Jwale ba ne ba tsoma ka dithunya tsena tsa ho tsoma. Ha ba le mono thoteng na ha thote ba hlahlela sethunya. Ha ba ntse ba hlahlela sethunya, ha bonahala hore motswalle wa morena ho ya ka moo a kentseng kulo ena ka teng o entse phoso. E ne le ena ya hlahlella morena sethunya sa hae. Mme o tseba hore motswalle ona la no ka ntho e mpe, o ne a re ho lokile. La ne ka ba ntho utlwisang bohloko jwang, o ne a re ho lokile. La ne ka roba pelo, o ne a re ho lokile. Ha qeta ho hlahlela sethunya sena motswalle wa morena a sefa morena. Ba ne ba sa arohane batho bana. E ne le metswalle mebile ba hotse mmoho. Re a metsotsong e 15 pele hora ya 10 lenaneo ke Makgulong A Matala. Lenaneo le special ka tsela e makatsang. Lenaneo lena le special ka tsela e makatsang motho e motle. Taba tseo di utlwile mona o keke wa di utlwa kae kapa kae hape ntle o le Sedi FM. Ka hara lenaneo la Makgulong A Matala. Ya ba morena o nka sethunya sena. Se hlahletse kulo di teng jwale motswalle o se hlahletse, se thotse se itse tu. Ha o ka se thetsa fela se a rora. Morena a sheba hantle mane molomong. Me o tloha mona tshwara hona moo pela molomong sa otla. Itse morena ha tshwara fela molomong mono. Sa otla. Sa re gagaga. Sa tsama le monwana. Sa otla man, sa otla thola lerata thoteng. Kulo ya tsama le monwana. Wa tswa monwana. Pu! Ha morena o hweletsa lahla sethunya, sheba fumana hore monwana o ile. Ha sheba ka o motswalle a botsa hore ye monna ho etsahala eng. A re ho lokile.
a tsho jwalo ho morena re ho lokile a na araba ka tsela yeo a neng a araba ka yona a re ho lokile morena ra o ya loka bona ntho e lokileng ha ke sana monwana a re ha re tloa mona monna ha re tloa mona ke lo kwalla a re ha ke tloa fela le wena mona re khutlela morao ke lo kwalla o lokela phela tronkong ba tlile mpolaya kana kweo ke a ntsa fopa madi motswalle wa hae a leka ho fihlela a bile a khona hore madiana khore hohle ho yeme morena ska hlola fopa madi a mangata jwalo morena re kilo kwalla ha o motho o satani ya motho o batlile o mpolaya sethunya se a nna re fela ho lokile morena re o ya tronko bophelo ba hao kaofela a nna re ho morena ho lokile a re ho lokile Zaita a dumela ngwaneso mo fihli a dumela ngwana mme lenaneo ke le leholo la Makgulong A Matala ke sonta bekeng kgwedi hlola matsatsi a 21 lenaneo le ikgethang lenaneo le special lenaneo la hao a nna re motswallenwa ho lokile ha ba fihla motseng morena ha ka senya nako a bitsa le mahlana hae ba mo ka monnenwa ba mo kwalla ba re morena ho etsaetseng ha ba bontsha letsware monwana o ile tlung ya kokelo ba mo roka ba qeta fela motswalle ka le tronkong mabenkele utlwa motjheso ke le Sedi FM motjheso pele mothemot jwana monneno o tronko motswalle wa morena o tronko njwale ke batla hore le lekela sena ke se tloele hanyane ke tla se tshwara hape jwale o tronko morena a boela nka leeto ho ya tsoma morena ne le motho ya ratang ho tsoma haholo a nka leeto o linkile ka mora selemo motswalla ya kwalletswe yena a khawile monwana mohlamonene a tsoma sebakeng se kotsi haholo o na tseba hore mona ha ka ya mona ke kotsi fela ka nako eno madimo a ntsa le teng madimo ana le teng ka nako eno ba neng ba ja batho ba sena nako ha ba o fumana fela hao o ya bolawa ba o pheha jwale diphoofolo tse neng di le mono e ne le tseo morena di ratang haholo tsamaya morena a tsoma mono ha ntsa a tsoma ba mo fihlela ba mo tshwara ba ya le yena lehaheng ha ba fihla ka lehaheng ba mo beola hantle ba mo beola ba mo lokisa jwalo ra eno mona re ya lokisa mantsibuya re tla phetha mosebetsi o moholo yena o ya pitseng enwa le ka mo shatlileng ka teng o loketse pitsa ba mantsibuya ba besa mollo ha ba ntse ba besa jwalo ba besa mollo eno mong o ya mo lokisa jwale hore ba tsebe o qeta ka morena o tsore madimo ka nako eno le bona e ne le batho ba na le ntumelo khwelena wa tswa hore ba na le tumelo ye nngwe fela e sa tlwaelehang banna ba mo sheba e mong itsara bona re morena hana monwana a re bonang motho hana monwana ka o ya ka rona madimo
ha re je motho ha sena monwana, ha sena loto, ha sena tsebe, re batla motho ya felletseng. Ba re bona motho eno hana monwana, e mongwe a ema ya o kametseng madimo ana re montsheng. A montsheng. Ha ke batle lo mmona mona. Le mokutile jwang, ha le ya ka la mosheba hore na motho o felletse. Bana ba sa je motho ha ditho di ne di sa fella. Ya ba mo lokolla. Ba re a tswa tsamaye. Ha le tseleng a hopola mantswe ya motswalle wa hae. Ho lokile. Jwalo khao o khawile monwana. Sethunya sena so khaotse monwana ho lokile. Bona ho khawa ha hae monwana wa mo pholosa tleneng tsa lefu. Ba moleleka ba re tsamaya. Ha ntsa le tseleng a khutlela hae a re motswalle wa ka o nanepile hana re ho lokile. Ho bile hantle hore batho bana ha ba mphumana ba mphumane ke sena monwana e ka be ke shwile. Ya ba wa tsamao ya tronkong. Moruti Maine mamela mona. Ha ya tronkong o ya ho motswalle wa hae ya mo kwalletseng a re kilo mo lokolla. Ha fihla re motswalle wa ka ke kopa tshwarelo ka tseo ko wentseng sona. Motswalle a re o kopela tshwarelo. A re monna madimo ka be ke ile ke phulusitswe ke hore fela ha ke na monwana. Ya ba motswalle a re ho lokile. Ho lokile. A re ke kopa tshwarelo hape ka hore ke mona ke ile ka o kwalla. Ka o kwalla. Ya ba motswalle a re o entse hantle wa nkwalla. Ke a leboha ha o ile wa nkwalla. Ke a leboha ha o ile wa nkwalla. Ho lokile ha o ile wa nkwalla hore ke phele tronkong ha hona taba. Morena ro bolela a re sheba mona morena. Hoja ke ne ke tsama le wena moo e ka be nna madimo a mpolaile ba bile ba ntshile hona jwale ka be ke le siko ka be ke shwile hobane nna ke felletse ha ke tshwane le wena. A re ho lokile ho bile hantle hore ke be tronkong hore ka tsatsi le o tsuleng ho ya tsoma o tsamaile o le mong nna ke le siko. Hoja ke ne ke na le wena hona teng moo ka be nna ke shwile wena e ka be o phitse. Ho lokile o entse hantle wa nkwalla o ho etsaetse hantle hore ke be ka hara tronko hore ke tle ke khone ke khona o pholoha. Madimo a hao ka ba mpolaile a ko bona wena ke mona o no sena monwana bona ke mona wa phela. Ke lata Dr. Maine. Moruti Maine ke tla ho wena ntate wa. Dumela ntate Maine. Ntate Matau. Ha Maine, hey. Hai Maine ho etsalang banna jo. Ntate Matau. Ha. Ere ha ke nyoloha. Auf poka. Mo re reng ho tlaloka. Ai ho tlaloka man. Ebile ho se ho lokile. Ho se ho lokile poka. Ntate Matau pali ena. Ach Maine, ha. Ai batle re tlodise mahlo. Ke itse wena o tla iqhaqholla. Oba hona le momamedi ya tlo thusahala. Mofokeng Maine. Ntate Matau kana botsohle. Kolilo lena le tsela ya lona. Lena le tsela ya lona.
ho furufurua Ah, e le hore ya tlo kena letsheng hona jwale ai, yes. bophelo ba hae botle bo matlafale ntate Motaung a re ke re hlopholle taba ena Moruti Maine. morena ya nang le motswalle Ha. yo motswalle bileng e le moeletsi wa hae ba se ba hlile ba haella Awusuka. Yo. ntate Motaung ba se ba haella batho ba tshwanang le motswalle enwa Oh, ha ba saliyo. ba haella ke a tshepa o mphumana ka ha ba sa leyo ntate Motaung Kakata Mofokeng. ba sa leyo ba shota metswalle tjena ya haella Kakata. metswalle tjena ke ya di malentswe ya shota Ya shota. ntate Motaung motswalle enwa ya haella haholo Oh, Maine. ka dinako tsohle dintho ha di etsahala ha dintho di etsahala o ntse a re ho tla loka O tjho jwalo fela. ho le jwang o ntse a re o tjho jwalo o re ho lokile kapa o tla re ho tla loka Ai, ntate ai. Motaung yena ne le motswalle wa nnete Ah, ntate moeletsi Maine. wa nnete Ah, Maine. motshedisi wa nnete Maine. na ema le yena dinthong tsohle ntate Motaung ke dumela hore lentswe la modimo ha le soka le fosa Hallelujah. hobane le re moo ho eletsana ho leng siyo Yes, sir. merero e ya qhalana Kakata. empa e tia ka ho rerisana ha ba bangata ke diprofobia chapter 15 verse 22 ntate Motaung ba nka leeto le monna eno Yes, sir. ha ba nka leeto o ntse a le teng wa tseba ntate Motaung re hloka metswalle e ka emang le rona leetong Oh, yes. hangata metswalle e atamela ha re fihla empa ha re le leetong ha re ba bone re ba hloka nakong ya leeto e seng fela ha re fihlile mo re yang teng ntate Motaung dumellana le nna sebeletsong ya lesedi hore e metswalle e meng e teng ya o thabelang ha o fihlile ye bang siyo nakong ya leeto ha bayo ha o ntso pudukana fatshe Oh, yes. ha bayo ha dikgororo tsa bofufutso di bonahala Kakata. ha bayo ha dikgapha di ntse di bonahala Samaya. empa ba batla ho atamela mohlang o fihla ho na le momamedi ya re moruti Maine ke a e utlwa ntho eo o e buang Bua Maine. ba atamela pitsa ha di tsholwa empa nako ntse re rokeletsa mollo mosi o ntso kena ka mahlong mamina a tswa dinkong tsa rona ha bayo ntate Motaung ba leetong Yes, sir. ba leetong ha ba le leetong ba ilo tsoma Bailotsum. o ntse a na le yena Hallelujah. o bona metswalle eo o atamelang ha o qeta ho fumana phofotswana Ach. ka jeno lena ke kopa re ke re nahane habedi Amen. hloka motswalle ya ka o feletsa ntate Motaung ha kobela tholwana o re we kobetse ka tsela e nngwe Yes, sir. empa ke batla re fihla mo re yang morena nako eo a lokollang hoba ke tsena tse tsomang Ya hle. monwana wa hae wa kgaoha Ach, Maine. monwana ha o kgaoha ntate Motaung madi a dutla morena a fopa madi ke kopa ke bue nnete Moruti wa ka. motswalle o na tseba Ha, Maine o reng jwale? ke kopa ke bue nnete Yeah. o na a shebelletse hore morena a lemale Maine. ke bua nnete nanehong la Makgulong Maine o reng? ntho tse ding le ha di le bohloko di tlisa poloko bophelong ba hao Ach. ntho tse ding le ha eka ha di etse kelello di tla o pholosa o tsayena moshebi tate Motaung ke re ha sore ha mmona empa o na tshwanetse a eme pela hae
hallelujah, hallelujah. Jalo ka ngaka e sebetsang wating kapa ka kwana ka borereng ke madimo. O sayanza o shebile. Oh yes, oh yeah. O bani ntate Motaung o tshwanetse a thuse bophelo ba hao. Mohlomong ha nako ene le teng re tlo ipotsa dipotso tse ding mohadi yo ka hara pading. O ntse mo shebile. O fopha madi jwalo o ntse le teng. O opela jwalo o ntse le pela hae. Morena o lla jwalo motswalle o ntse le teng. Ntate Motaung ke kopa ke kokote metseng. Ona le metswalle e re balehelang harella. Hallelujah. Ona le metswalle e tlohang ha pelo ya rona e fophama. Hallelujah. Re hloka metswalle e kaya o ntsana le yena. Ha so suti. Rana o la tjena monena o re morena o tla loka. O tla loka. Morena o re ho loka jwang? Ke dutla madi. O loka jwang? O bona bohloko bo ke yang ho bona. Ho loka jwang? Ntate Motaung wa tseba ke potso yo momamedi ya ipotsang yona. Oh yes, sir. Ho tlo loka jwang 2024? Ho tlo loka jwang ke ntse ke le maemong ana kgweding ya Pherekgong? Makgulong. Ho tlo loka jwang? Bana ba ka ba ntse ba sa mamele moruti maine ho tlo loka jwang? Ntate Motaung ho tlo loka jwang? Ke kopa ke thuswa bakeng lena ho tlo loka jwang? Ntate Motaung ke kopa ke leke o atamela. Mme ke a leka ke pa fela ke leka ho atamela. Makgulong. Ho tlo loka jwang? O tla loka jwang? Monna eo a ntse a bapala ka nna ho tlo loka jwang? Ho tlo loka jwang mosadi eo a ntse a nketsetsa diepe ho tlo loka jwang? Moruti maine bua nnete mohlanka wa modimo ho tlo loka jwang? Ntate Motaung maine o etsang jwale hantle ke re naneo lena re ke re kope mookamedi a ka le ise phomolong hanyane. Maine ema hanyane tshwara moo. Lesedi FM ke moleng. Maine nna ke tsebe ke reng ka wena ha ke tsebe ho tla loka. Ya maine o tla loka man. Ho tla loka. Ntate Motaung puso ko re ho tlo loka jwang? Ho tlo loka jwang? Yey. Ke potso mo mamedi a reng morena o kgauhile monwana. Maine Ho tla loka jwang? Ntate Motaung motswalle o ntse a eme pela hae morena o re ho tlo loka jwang? A re nke leeto. Kempa ke leka ho atamela. Kempa ke leka ho atamela. Mathela le khepela makgolo a robedi le shomele na le metso e mene 814. Ke a leka Ntate Motaung. Maine enwa metsi man. Enwa metsi hanyane man. Ska ba jwalo monna man. Enwa metsi ngwaneso man. Ho tla loka jwang? Monwana o ile. 814. Ntate Motaung ha re hole. Ke tla haufinyana le wena. Empa re tlo atamela hona mantswe yana. Lenyeloi le se le buile le Maria. Yes. Ra mo jwetsa la re o tla emola. Mme o tla ba le ngwana. O tla mo rea lebitso la Jesu. E tla ba motho e moholo. Mme o tla bitswa mora wa Modimo. Ntate Motaung Bibele re tla busa ntlo ya Jakobo ka o sa feleng. Kakata. Mme borena ba hae ha bo kake ba le bofelo. Ntate Motaung sheba temana ya 30 le metso e mene. Lenyelo e se le file Maria ditaba oba Maria Ntate Motaung e ntse o ntse a feletse. Sheba verse 34 o chapter 1 ya Luka. Yaba empa Maria a re ho lenyelo ke yona yeng. Ntate Motaung taba yeo e tla etsala jwang athe ha ke tsebe monna.
Ntate Motau Morena o re ho tla loka jwang. Maria o re taba ye o tla etsahala jwang. Ntate Motau ho na le momamedi ya reng ho tla loka jwang. Ho tla loka jwang. Ho tla loka jwang. Ntate Motau momamedi hore ditaba tseo ke leng kapa maemo ao ke leng ka hare ho ona ke a ipotsa ho tla loka jwang. E re ke phete statement sa ka dintho tse ding tse bohloko di re tlisetsa poloko ka nako e tshwanetseng. Ntate Motau morena wa monka o tlo bona modimo na o sebetsa jwang. Maine yena ke a morata oba o tseba tsohle le pele di etsahala. Ntate Motau morena wa mo kwalla ka khalifo. o kwatile morena o halefile. Khalifo ya hae e ya phophoma e rwalelletse hore o batlile o mpolaya. Ke leboha hore morena ha ka ba mo fa kotlo ya lefu. Hallelujah. Ho ila mo kwalla. Ntate Motau ke shebile nako ya re nako ha e ya morena a tswa le phola le mong. Ya Monna a tswa le mong morena a re ke lo itsomela. nna ka bonna. Ntate Motau ho na le kotsi ya hore o etse dintho tseo sa di abelwang. Ke tla tla ho yona tsatsi le leng. Maina o reng man? Ke tla tla ho na le kotsi Yabo ho kena dinthong tseo moruti ka di manentswe tseo modimo a sa a signelang tsona. ya Morena mosebetsi wa hae ke ho busa setjhaba. hallelujah. Re kopana le yena ka hara moru. Jwale a nkile lerumo, a Hallelujah. nkile le sethunya sa hae, Hallelujah. a the o kena tulong Hallelujah. e buswang ke madimo. Ka kata mai. Ntate Motau a mo wela hodimo, o e hlalositse hantle hore a mo hlophisa, a lokiswa hantle, le hlooho ya kutlwa hantle. Ya re nako ha e atamela, bahlanka ba sebetsang a batho ya bona moruti Maine tlhoko kapa selagpalo sa bona ha ba mo atamela. Jwale Ntate Motau ba sheba jwalo ka di meat inspectors hobane nama ha re je fela e a hlahlojwa. Yes, Maine. Le bona ba latela melao. Ntate Motau ke mpa ke le moruti a ke tsebe letho ka nama. Jwale Ntate Motau ba mo hlahloba, ha ba mo hlahloba ba fumana hona le ntho e haellang. Ba re rona ha re je dintho tse haellang, ha re je dintho tse nang le kgaello. Hallelujah. Ho na le momamedi yo ke mo qholotsang selemo sa 2024. Yes, sir. Ska ba kena dintho tse nang le kgaello, ska ba ba atamela dintho tse nang le di-limitations. Wena thusahala o batle dintho tse felletseng, o ka mpa ba di emela ha di dia o fihla mpa batla tse felletseng. Ntate Motau ke kopa re ke re shebe mona Ngwana chief. ha ba keta bona hore ho na le kgaello. Makgulong banna iko. Ntate Motau le monse ke kopa momamedi a ska ba. Ntate Motau nthusa ke mpe ke fumane lentswe. Bua, A Maine. ska ba a ananela dintho tse haellang. Hallelujah. Ke kopa a ska ba ya for ntho ba e bitsang moruti Maine second best. Maine. Ba yena batle yona ya mantlha. Hallelujah. Ntate Motau re ke ke ra phela maemong hao re buswang ke kgaello. Hallelujah. Ke ra ananela kgaello. Ntate Motau re ke ke ra buswa ke kgaello. Ke utlwa diketane di wa Lesotho di wa Afrika Borwa. Ho na le momamedi ya qetang ho lokollwa kgaello ya feta, kgaello ya tloha, limitation di ya tloha, lack ya tloha. Moruti Maine dula Sesotho, dula Sesotho. Ntate Motau pale ena e na le dintho, haeba madimo ha batle kgaello o fetisang ka wena o le motle ha ka ngwanaka. Batswadi sa le ba o kgalemella mohlankanelwa ya beha madikgwe ka tlasa marao tlase kwana ba re yenwa re a mo bona o na le mathata o ntso dutse le yena wa o shapa weekend nngwe le nngwe o fetotswe bolo e rauwang o tla phela tje o fihlela neng. Haeba madimo ha batle kgaello, Yes, sir. momamedi wa tshebeletso ena ya mametseng Hallelujah.
le yena ke a phela khaello maine madimo ke batla wa di malentswe a rejecta yes khaello yes ba re ha re batle khaello ntho e sa fella re kopane le ntho e sa fella ba re kampara robala re saja re kampara robala ka tla ntate Motaung ho na le mere nkampa ka shapua ke ne ke thole le thola o ja no ska ba phela maemo nga jalo ha ba sa bone boleng ba hao ska ba itshwarella ka lephako mamela o betero feta maemo ao ntate Motaung ke khuluditswe ke palena madimo a hana khaello maine modimo a re jetse momamedi wa sebeletswena kgwedi ena ha ile 20 a na le motso mo o hana khaello o hana lack o hana limitation yes sir khotsa sa fella yes sir a setsa hao ntate Motaung wa tseba ho na le moradi ba thusahala ngwana jwale go for the best hobaneng ke bua go for the best hobaneng ke bua sekgowa ma ntate Motaung ke a tseba re tlongola report o tla re tshwarela mookamedi wa mananeo ke moya o re laelang go for the best ntate Motaung nako ya hore o dule fatshe o itshwarelle ka ntho tse shweleng e fedile nako ya hore o tla tshwara ntho e sa sebetseng e fedile empa sena ka jeno ha eba madimo a e hanne madimo ro laela ka dipitso la morena Jesu amen ako o itekole o itlhatlhobe amen o hane ntho tsa fela ntate Motaung ha ke tsebe kapa o tlopota mabenkeleng ne ke re ke le tipatipe wa tswa ke wa tshwere hore o tsamaye ntate Motaung ke a phaphamala ha o phamisa flaga e tsore ha senyolo wa sefofane se a nyoloha hallelujah motswalle a iswa tronko motswalle ha morena mo isa tronko ntate Motaung a nna re ho morena ho tlalo kai man hoba wa tseba dintho tsena di sebeletsana mmoho yes ntate Motaung ha le tronko morena ke yane morena ho pula sa le tronko morena sa ile a le mo matale mo ha ba kata mo tshwara le mo mamedi ha ba kata mo tshwara jale ba mo hlahloba ba mo sheba ba thola ona le khaello ba ifumana ba reject khaello ba lahlela kwana ba mo lokolla ba re tsamaya ha ro hloke tsamaya moleko o morena o re banna ka pholoswa ke monwana a tsho jwalo monwana jala phakisa ho pola hallelujah ile bothata bo re nang le bona hallelujah ho hopola hallelujah hona le batho ba entsweng hantle ba se bana le amnesia ba lebetse yes hore na ba ile ba hula ho kae hona le momamedi ya ileng a bulelwa le mati kapo a bulela ba bang le mati ka jeno ba mo lebetse ke bona ba mo lematsa re na le bona bothata ba ho lebala dintho tseo re di entswentseng hallelujah ntate Motaung re na le lefu le kotsi la ho lebala yena ha isa le amnesia fela bua maine impane re na le lefu la ho lebala dintho tse ntle tseo re di entswena mamati a ile a bula bakeng sa rona re lebetse re utlwisa batho ba bohloko ka jeno ba lebetse morena a hopola aya ntlwana tshwana a bua le ba lebedi ba tronko ke tlo botsa molomo wa Jehova hona jwale a fitla o batla motswalle wa hae hallelujah fitla o yena ke monna ke phuluile ntate Motaung a go re pele ke fitla mona smaine ke a utlwa khutlela fela morao le qepeng la 539 ho na le ntho e tsalang ka phaposing ya o ka mo maine ke a utlwa o ya kwana le kwana o etsa hona ntate Motaung morena ha fihla mo jwale
Mana yena ya di prophobia e se seba matla honna. 539. Di prophobia 18 verse 24. Di prophobia 18 verse 24. Ke kopa o bale ntate Motaung. Ke mana nyana e latelang. Hona mo khaulong ya leshome le metso e robedi. Temaneng ya 24 ba ha e qala temana ya 24. Eba e sena le dintho tseo e di buang. Ere motho ya nang le metswalle e mengata ho yena ke tshenyehelo empa ke mo ke yante go bana ha e kala e re empa ha e re but ho bolela hore statement ya sa pele jale sebehellwa ka thoko sebelletswe ka thoko. Ntate Motaung mona ha itse empa ha ya re le kapa mme ha ne itse le mme ho bolela hore statement ya sa pele se tsamaelana le sa bobedi. Tsama Dr. Maine Eba bibele se bua manswana re empa mohlomong motswalle Ntate Motaung Ntate Motaung o a kgomarele motho o fetisa ngwana bo motho. Ntate Motaung tsa mo kgomaretse motswalleng. Ai Maine hai O hana mo tloela o mo kgomaretse lo feta bana babo. Yei re tla bua ka yona tsatsi le leng ya bana ba bo rona. E re qetele ya morena ha fihla ho yena hore mamela ke phuluhile monna hore motswalle mo o ya kgomarele motho fitisa ngwana bo morena ke ntse ko kgomaretse Maine morena ke tlanne ke o eletse ke tlanne ko khothatsa ke tlanne ke sidisa emma jale ha mo fetola hore taba ya monwana ke tsebile katello ya te hore nako ha ntse tsamaya morena o tla wela ka ramadi emma morena o tla wela ka ra tlokotsi jale monwana o ne o lokisetsa pholoho. Hallelujah. Tena ine kaoa ine ilukisetsa kotulo ye fitisisa. Ke a utlwa Ntate Motaung monana ha o no o lemala o no boloka bophelo ba hao. Oh yes. Ha sa hopotsa morena hore morena mamela o ile wa nkwalla o ile hobane ke monna ya dilangare ho tlaloka ho lokile. Ntate Motaung ke a tseba o ntse le hona mono sheba khaolo ya 17 temana ya 17 17 verse 17 hona mo le kapelo na leo 17 verse 17 motswalle wa motho Ntate Motaung o mo rata ka mehla iba eng ho yena iba ngwanabo tlokotsing ya hae. Ntate Motaung tsa emele yena hore morena ke tsebile Maine o etsa jwang bana hore monana o tla o thusa yo me hane ke ile le wena morena nkabe ke shwele Maine hoja o ile wa ska wa nkwalla. Hallelujah. Morena hore ke kopa tshwarelo hore morena ke a leboha ha o ile wa nkwalla. Yes. O pholusitse bophelo baka moruti ba ine khutlisa statement sa hao ntho tse di le ha di le bohloko di tlisa poloko bophelong ba hao. Hallelujah. Hlahela o ska bona ile kotlo Yes. o ska bona ile phurallo empa o tsebe o lokisetswa ntho e betere ke manyere bua le yena sebeletsong ya lesedi ya re moruti maine Ntate Motaung ho na le ntho tse bohloko tse nhlahetseng ngwaneso ye bahanyane ho tloloka se modimo a tlone a sona khanya ya pele keke ya tshwana le khanya ya morao empa modimo tlo tlatsa Ntate Motaung Maine bua hle monna bona hore na o pholoswa ke kakata Maine o na ne momamedi ya ka pakang dintho tse bohloko di tlisa poloko ho na le momamedi ya kileng a lahlehelwa mo. Hallelujah. Sebeletsong yena ho na le momamedi ya ka buang oh yes hore o kile a pela ka ra bohloko
Ntate Motaung a ba bona e ka lefu le haufi mpa ka jeno ha he tla sheba morao. Ntho a e buang hore tanki ke a leboha Modimo. Ha ke ile ka hlaelwa ke matshwenyeho ha di gapha di le tsa fapohela ho nna ka jeno lena ke motho ke tsitsitse ke ngwana Modimo ke tlatsitswe ka matla. Ntate Motaung hona le nako tse re reng ha re sheba dintho tse re etsahalletseng re sheba mo re leng hona teng re bone ka mohladi ne di re hlahetse ehlile di ne di re thusa bakeng sa tlotlo le kekeng la bana momamedi re a thusahala ka jeno lena re a thusahala motswalle wa motho Ntate Motaung qetellong re hloka metswalle tjena ho lokile e tla re ho wena ho lokile tla re ha o tlositse bohloko a kekeng a re iphethetsa re ho wena ho tla loka ho lokile Ntate ka lebitso la Morena Jesu Modimo wa ka o ka bo so tlisa pale e o e toloka je batho Ntate ya pele se re hanne kgaello re raile ka dieta re bitseditse hole jale re mema menono yohle ya mohau wa hao bua ntate hore e tsholohele hodima rona re a leboha ntate lore re tsebe metswalle ya nnete e ema pela rona nakong ya tlokotsi ha se metswalle e buang ka rona ke metswalle e buang le rona maine re phamisa boholo ba hao re re hayo ya tshwanang le wena re a leboha ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen. Ntate moruti maine a ko bone ditemana tseo Modimo a o fang tsona empa Ntate Motaung hona moo ho tlile jwang gore Modimo a fe motswallena pelo ka nako tsohle reng ho tla loka e ne le motho ya jwang yena Ntate maine ya le ka nako tsohle ba re la no le go bi jwang ona re ho tla loka maine e ne le motho ya jwang Ntate e ne le motho ya bonolo e le motho ya pelo e nolo ho le hlono lo ba jwalo hoba Ntate Motaung Modimo mo file pelo e jwalo ha se motswalle ya honohela motswalle monye maine yes man hoba ke motswalle wa morena hallelujah ha batle tulo moruti maine bua maine ha batle tulo sa morena ore nna assignment e Modimo a mphileng yona yes sir ke hore ke mo eletse ke mo khothatse ke mo Ntate Motaung bothata ke hore dipelo tsa rona di thatetse ka dintho tse ngata empa yena motswalle pelo ya hae e nolo khona le ha sa o mantswe ke morena sa re ho lokile morena ho tla loka Ntate Motaung ha ke tsebe hore na kodilo lena ha le sisinye ha tjena ke operation ya manya pelo e tswang hona jwale re ne wa pelo ye ntjha e nono pelo e reng ho tla loka pelo e jwalo ke e tsebang Ntate Motaung hore ya re tshepisitse wa tshepa pelo e jwalo ke e re ntwa ha se ha ntwa ke ya Jehova kakata pelo e jwalo ke e reng ke a tseba molopolli wa ka wa pelo pelo e jwalo ke e reng Jehova ke modisa wa ke ka hloka letho pelo e jwalo ke a tseba ke e reng lefatshe le tsohle tseo lona ke sa Jehova na bolella morena tseba oba Modimo o tshwasolla motho le rameng jwalo ka se sume se mo tshwasolla Ntate Motaung ke a tseba seng hona gore ha pelo ya hao e lokile ha o honohele ba bang ha o batle maemo a bo empa o kgotsofalla se Modimo a se entseng ne le monna pelo e nolo moruti maine Ntate Motaung o ya bua ka nako tsohle o re etse jwang ha o se re qetela tjena ha re fe Modimo sebaka a etse mosebetsi Modimo o file maine o mo file mo mamedie mona Modimo o ila mpha ka kapa Modimo a ntlhononofatsa ka kapa Modimo a mpha ngwana motho Modimo a mpha letsoho le leng ke a le bona maine
re fe modimo sebaka tse mosebetsing ntate amen ke nako gona jwale ya tshebeletso